Lamsogo Haino no Kongboro Kinditek Entertainment YouTube channel. Marketing song norok bahai tukmai khaklan jotono kaham brung no tonga henai o kuchangma masing molo jotono kuchang jaglo he diba ang je masing phaimani busakni gonjirok ang khipmaya tamni bagi hingkai kusang kha belakheno tupi bo kaisa tongjo tupi angkai abono koboro bai tupi no tam hinabo kaisa norok comment box thangai comment khai sadi tinin topic tamne tuyang o video sanamka abong ka bahai lai thangnai sal kichisa jorawo ang pogya hingga kai tubo aptui ngkhana berai mani orchestra nai mani abato kaham kok no hamya phiba a jagao sini tipra jugrok tamung bai ke hino baksa ka tongna rungya bisma koloi mosalai to kha bumung hamya khlaika sini bukung Haino se naithogya tipra saurokni tini bukung naithogya plus जों borok bathia amno ne hino tiprasa serbo pungya kok thancha kri kok bak sakri a orchestra phai risap nai rok no hingka kai nailaitika support khlaitika rang sabai laitika teba dopha klgi tongmani nakiba jeta musaya manang ye ngi tongmani a je ticket book khlaimani a rangbai jodi funding khlaika hingka kai siri tiprasa nukhungni kaisa nukhung kabairo sunamjak khamo mai grei bosarok mai musa khamo जों tabuk asriya gusal rokno nainani bagoi जों amna haike thanga na danang ani mot hingka kai thangna nangya tei nung thangpano tamni bagile nung aro hamya pik na hawoi hamya video khlaiye nai nung viral khai tongba kaisa video nung mani abo busuk jorti kubui ingkha ang nongno tabung ang video footage la phunuk mania je aja kaisa kissing scenes ingkha ajagabo bongni bosong bai sini bosong dangkha brei hingang ka tipra jik dangkha abang sik exact saimaya amo kaisa belekna trena cholika belekna lachima chingchak khlaika basic gabang khlai jottoni hamya ngmani hingka kai sini tipra saroni na jottoni apuru hamya ngkha Haino se sini tipra sarok khalai khulai ngei tongo amo to thaglai liya no busai tongbo kharka bihi kharkata gai bihi tongbo busai beri nakha amo to daily ni rules ni kok tu masingi tongsiu mane tipra hani je buma hinjenga se lati jaksiu amo hai ingkha okra chakra rok nokhor yak liya haingkha amo haike lachima sikja khlai tongkha ge I dopha tabuk bo thayo klai soginai nor wanchung naile amon bagi ang sanamu chungo ang tabu o video sunam khaba baksa bukuk tui peplan mu chungne teplai tongkhana saram jara morana tongrari ni baksa hinai tongkhana pheba sung wanchuk tai klayu जों selaina nangu जों selaya hingkai dopha salsa kmai thangnai agio nana dabra ni khuktui sini je master ni khukti chung khanamani je chini tipra sarokno je chiria khanao je sipai cholarogo o musa mayung rokno naima haike chini borongna bo ma naino phung tangai ati ngai thanai hinga kai dopha sabjagya janjani muchung tui sakni muchung tui ngai tongmai laika selainani nango tin dopharo kirina nango okra chakrano borom khlaina nango je nini busai hini nung bono kaijak kha bihi kini nung kaijak kha borom rlaina nango kok khlaina nango kok khnaya hingga kai sakni musubui tonga ngen derau anga sung sanai nung arone hoite kipilna rungke kipildi selainani nono dagika matro nung selainani change khainani nung serengdi kebonani bukhano selairi maya nung sak bai thangno selainani nangnai asukno o video no mansak norok share khlairedi next video no bai haina hai katal video tui thai dongo tini baga sukno jottono hor kaham bye bye